Salut dehors, en mamom et cusul randvro breiz. Der a girio ve ozet un dalr vel beb trimiz hag un ra nevestout a zo un droidigez egalek var ar prim pa ve ur brezegen e brezonek pe galawek ur bazen varo keo vid ar yezou randvroel vodadenman. Neil Caoussin prend la parole et pour les collègues qui mettent des casques comme moi, c'est le canapé. Ar ruzulier o tosta douz ar micro. Hag an dilen ideal o laka do zo karn vid lia ur brezegen e brezonek troet var ar prime galek evit ar vech kenta e buez kuzul randvro breiz. Chers amis, un des pays voisins de l'Union européenne est envahi depuis le 24 février, attaqué et bombardé. Neil Caoussin a gare a heul an nean a gom skalzik deus Ukraina. E brezonek, galek pe galawek. Var ar prime o troet an diou yez randvroel. Un ar wez poezu zeo, tuzo komz brezonek, kuzul randvro, bezan rediet da dreie un an e gomzou, randan dredao an amzer, on eus evit komz hag damson jechanch kalstra e bar spen an dout. El logiquement e vegret al labour jubenni gant daouzen. Vid ar brezonek, sten charbonno. Laouene o kemer pers en nevezentiman. Mi chance oen mat walar, met un tamm gwaz kazo vanañ mestra, peogwir kemen a dud, ken poezus eo, ken fromus eo pez vel avaretivé, ken a bouez da manj evit amzer da zon breiz da vat, e ranker bea efedus da vat, hag ne ken en dra ezet pre, met kalannek a-us e mestra. Divar tri ruzulier a pevar ugen neus demet ur pemzek benag a war brezonek pe galawek. Met an olvo darden pe dost, a oa prez da aotre an droidigez var ar prim. Komz a reomp eus penaos treuskaz a brezonek d'ar skolidi pe da revraz ut eskid resimadur yo hir, da betra, man e c'halonket di blijout a yez war l'er. An man e momp e kuzul randvro breiz, daout man e manke eliga plantel e bars, man alom ket komz brezonek an man, peler vo tu komz brezonek erger epken, ma deo komz brezonek erger, me komz brezonek er veu foran zo gwell ur c'hoaz. A da houde, possiblement pelor hervez Paul Molak en eus komzet e brezonek hag e galawek der kuzul randvro. Pa oan bet prezident kuzul sevenadur el breiz, la ket da gentatout peogwir e oa ur c'houidigez, e viche komzet e terriez hag e viche troet evit ar re n'in ket gwez da gompen. Hag kontornout da velet e vegret bremañ memeustra e randvro hag fichans meus e vo euliet an drae gant an departement chou. E pen ar bet da skouer pe ar morbien. Kuzul randvro breiz eo an ini kenta e broral o kinig un droidigez var ar prim e galek di var yezou ar vro.